Kiban beurita lam dua uroe nyoe, hai rakan meutuwah? Kemendagri tetapkan empat pulau di Aceh Singkil milik Sumatera Utara. Meunyoe bak koran uroe nyoe, situléh judul, Empat Pulau Aceh Direbut Sumatera Utara. Ha? Sigohlom jih na beurita nyang tidak kalah heboh. TNI AD akan tambah empat batalion di Aceh. Hamban rakan meutuwah. Nyan peue makna jih? Makna jih, dicok peuet boh pulau, dijok peuet boh batalion u Aceh. Ha? Tuka tamah. Take and give meunyoe basa Inggris. Ha. Peue na laba Aceh, peue rugoe. Aci peunyum-peunyum keudroe. Keusoe payah tamah. Ha? Ha. Tapreh jinoe sikap peumeurintah Aceh peue na sikap, nyoe dari masalah batalion gohlom na sikap, masalah empat pulau direbut Sumatera Utara nyoe, apa sikap peumeurintah Aceh? Kita tunggu. Apakah peumeurintah Aceh akan mengambil sikap Aceh meuagam, ambil kembali empat pulau? Atau peumeurintah Aceh akan mengambil sikap Aceh meugom? Kita tunggu sama-sama. Iya, rakan meutuwah.